Venga. En casa. Estamos en acción, ¿eh? En casa lo ves. Sonido, también grabamos sonido. Oye, está lloviendo. Lo que te diga yo. Está lloviendo, ¿eh? Estamos grabando, hace rato ya. Para el culo, pero bien. Ahí tienes que cortar ya. Ya, pero no. Haz intentos, ¿sabes? Haz aproximaciones, Jesús, para saber. Estoy volando. ¿Eh? No, pero no es el vuelo. Corta ya corta esto. Está bien, que está bien. Va a ser muy chungo de aterrizar, ¿eh? Pero muy chungo. Aquí, al lado de las casas. Tienes que venir por aquí, más cruzado.